اليوم المبارك، يوم الأنوار ويوم السرور ويوم المحبة ويوم جمع المسلمين كلهم على محبة سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله. فضيلة الشيخ سعادة سفير يكون ما شاء الله. أهلا بك. شكرا جزيلا بحضوركم بذكرى مولد محمد صلى الله عليه وسلم. شكرا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Yang terhormat Al-Muhtaram Sa'adat Safir Indonesia di Lubnan, yang terhormat Bapak Duta Besar Republik Indonesia untuk Lebanon, Bapak Haji Hajrianto Yasin Tohari. Semoga Allah Subhanahu wa taala yang kami hormati Bapak seluruh Bapak dan Ibu seluruh home staff, yang kami hormati Al-Fadilatul Syekh Kamal bin Adnan Ar-Raghib Hafizallah, yang kami hormati Komandan Kontingen Garuda Kolonel Infantri Prasetyo, yang kami hormati para Dansatgas yang sedang bertugas di selatan Lebanon yang bergabung dengan UNIFIL, bapak-bapak, ibu-ibu, dan yang kami tidak lupa juga kepada Ibu Dharma Wanita, Ketua Dharma Wanita beserta jajarannya, bapak-bapak, ibu-ibu, para mahasiswa, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala di hari yang mulia ini, di hari yang penuh berkah, di pagi hari yang begitu cerah. Allah Subhanahu wa taala masih berikan kepada kita kesehatan. Allah limpahkan kepada kita umur, Allah berikan kepada kita rezeki. Insyaallah kita datang, kita hadir di dalam perayaan Maulidin Nabi dengan rasa senang, dengan rasa bahagia, dengan rasa bangga kita mewujudkan rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan rasa cinta dan kasih sayang dan wujud kita dalam memperingati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari yang berbahagia ini, Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada kita semuanya kesehatan. Allah limpahkan kepada kita maghfirah, dan insyaallah kita begitu pisah dari pertemuan ini, Allah Subhanahu wa taala jaga kita dari segala bahaya, penyakit dan mara bahaya. Salawat berserta salam juga kita panjatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga rasa cinta kita, insyaallah kita akan mendapatkan syafaat dari beliau di yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di hari yang berbahagia ini insyaallah saya sebagai pembawa acara memulai acara ini. Marilah sama-sama kita membuka acara ini dengan mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu yang dihormati dan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, adapun tertib acara kita hari ini, yang pertama insyaallah pembukaan yang telah saya laksanakan. Selanjutnya pembacaan Al-Quran oleh akhuna Al-Talib Al-Qiraatul Quran Al-Talib Suhendri dari Kuliah Dakwah Al-Islamiyah. Selanjutnya nanti akan sambutan oleh Yang Mulia Bapak Duta Besar Bapak Hajrianto Yasin Tohari. Selanjutnya yaitu ceramah Al-Khitab min Fadilatul Syekh Al-Kamal bin Adnan Ar-Raghib, yang insyaallah akan diterjemahkan oleh murid beliau langsung dari Jakarta, dari Indonesia, dan beliau juga sudah memilihnya langsung. Ya insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala
dan kumpulkan kita suatu hari nanti. Tutup dengan doa oleh Fadilatul Syekh. Untuk acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat Al-Quran yang akan dibawakan oleh saudara kita Suhendri. Kepada Akhuna kami persilakan dengan segala hormat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada saudara kami Suhendri dari Kuliah Dakwah Al-Islamiyah yang telah membacakan ayat-ayat Allah tadi. Untuk selanjutnya kata-kata
pepatah ataupun khitab, kata pengantar dari Yang Mulia Bapak Duta Besar LBB PRI Beirut, Bapak Haji Rianto Yasin Tohari. Kepada Bapak, tempat dan waktu kami persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Yang saya hormati para staf KBRI, baik home staff maupun local staff serta keluarga. Yang saya hormati Komandan Kontingen Garuda yang dalam hal ini dihadiri oleh Bapak Kolonel Prastyo beserta seluruh jajaran dan prajurit TNI yang bertugas di Libanon. Yang saya hormati Ketua dan para pengurus Dharma Wanita Persatuan KBRI Beirut. Yang saya hormati para pelajar dan mahasiswa Indonesia yang tergabung dalam PPI maupun PCI-NU dan organisasi-organisasi yang lainnya. Yang saya hormati segenap warga negara Indonesia yang berada di Libanon, khususan Al-Mukhtaram, Al-Mukarram, Al-Fadilah, Al-Syekh Kamal bin Adnan Ar-Raghib, alladhi yatasarrafu bimusyarakati hadhihi dzikra al-mubarakah litanwirir ruhaniyah lada jami'il muwatonin al-indonesiyina fi Lubnan. Yang pertama, saya mengajak saudara-saudara sekalian untuk memanjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang atas izin dan perkenannya pada pagi hari ini kita dapat bertemu dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan suatu apa. Tanpa izin dan berkenannya tentu saja kita tidak akan pernah mendapatkan kesempatan yang sangat baik seperti pada pagi hari ini. Saudara-saudara sekalian yang saya hormati, pada pagi hari ini KBRI Beirut menyelenggarakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu saya menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya atas terselenggaranya acara ini. Peringatan Maulid Nabi merupakan salah satu bentuk ekspresi kita untuk menghormati, menjunjung tinggi ajaran-ajaran yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam,
Dan tentu saja untuk kemudian kita lebih bersemangat dan lebih penuh antusiasme untuk meneladaninya dan mengikutinya. Karena memang bukti kecintaan yang paling orisinal, bukti kecintaan yang paling baik bukanlah memperingati atau sekedar melakukan perayaan-perayaan, tetapi bukti cinta kepada Rasulullah yang paling orisinal adalah dengan mengikuti jejak-jejaknya. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jika kalian mengatakan mencintai Allah, maka ikutilah aku. Jadi dengan mengikuti Rasulullah SAW itulah kita menunjukkan cinta kita kepada Rasulullah, dan bahkan lebih daripada itu cinta kita kepada Nabi besar Muhammad SAW. Negara kita, Republik Indonesia, memiliki tradisi yang sangat kuat untuk memperingati hari-hari besar Islam. Salah satunya adalah Maulud Nabi Muhammad SAW. Baik pada tingkat masyarakat, society, bahkan juga sampai pada tingkat negara. Jadi negara kita, Republik Indonesia, bahkan memiliki tradisi menyelenggarakan peringatan Maulid Nabi di Istana Negara yang sejak zaman Presiden pertama Republik Indonesia sampai yang sekarang itu selalu hadir dalam perayaan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Tentu saja tradisi Maulid itu tidak dimulai dari masa Republik Indonesia, tetapi tradisi perayaan Maulid Nabi itu dimulai dari sejak zaman kerajaan-kerajaan dan juga kesultanan-kesultanan Islam jauh sebelum masa kemerdekaan. Mungkin kalau di Jawa itu dimulai sejak munculnya kerajaan Islam yang pertama, yaitu kerajaan Islam Demak, yang kemudian secara terus-menerus tradisi Maulid Nabi itu dirayakan secara terus-menerus dan berkelanjutan, meskipun silih berganti kerajaan dan kesultanan dari Demak menuju Kesultanan Pajang, menjadi Mataram, kemudian berkembang ketika kerajaan Mataram Islam terpecah menjadi dua, Surakarta dan Yogyakarta, Kasunanan dan Kesultanan, dan bahkan kemudian terpecah menjadi 4, yaitu Kasunanan Surakarta Adiningrat, Pura Mangkunegaran, Kesultanan Yogyakarta, dan Paku Alaman. Itu peringatan Maulid Nabi sudah dilaksanakan dan menjadi tradisi, dan kemudian alhamdulillah dilanjutkan pada masa Republik Indonesia. Itu menunjukkan kepada kita sekalian bahwa tradisi Maulid Nabi itu tidak pernah terputus di negara kita dengan segala corak dan macam atau modus pelaksanaan yang berbeda-beda. Nah, saudara-saudara sekalian, mudah-mudahan peringatan Maulid Nabi ini memberikan hikmah yang besar bagi kita sekalian, dan juga menambah nilai-nilai
nilai-nilai keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga keimanan kita kepada Allah, kepada para malaikatnya, kepada para rasulnya, kepada hari akhir, kepada takdir dan sebagainya. Karena ini semuanya adalah merupakan persoalan keimanan. Maka kita senantiasa berdoa, mudah-mudahan peringatan Maulid Nabi ini akan memberikan hikmah yang sebesar-besarnya. Sekali lagi terima kasih kepada panitia penyelenggara yang telah mengadakan acara ini disesuaikan dengan protokol kesehatan dan protokol COVID. Mudah-mudahan tahun depan kita sudah dapat menyelenggarakan peringatan Maulid Nabi secara langsung, sehingga menambah kehangatan dan keakraban kita sekalian. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih, dan sekali lagi tak lupa saya menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Syekh Kamal bin Adnan Raghib yang telah berkenan untuk hadir dan mengisi acara ini, dan juga akan memberikan ceramah yang akan memberikan pencerahan rohani kepada seluruh warga negara Indonesia yang ada di Libanon. Wa naskuru aidan li fadilati Syekh Kamal bin Adnan Ar-Raghib alladhi yatasharrafu bi musyarakati hadhihi dzikra al-mubarakah litanwirir ruhaniyah lada jami'i al-muwatinin al-indonesiyin fi Lubnan. Syukran jazila ya Syekh. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala Kami wabarakatuh. ucapkan kepada Yang Mulia Bapak Duta Besar, Bapak Haji Rianto Yasin Tohari, yang memberikan khitab, memberikan masukan, memberikan pencerahan kepada kita sebagai awal dari kita akan lebih khusyuk mendengar ceramah yang akan disampaikan oleh Syekh nantinya. Namun sebelum itu saya sedikit akan mengingatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyar." Jadi kalau katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berselawat kepadaku sekali, maka Allah akan berselawat untuknya 10 kali. Itulah di antara luar biasanya kita mengucapkan selawat kepada yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Umar bin Khattab sendiri mengatakan dalam sebuah perkataannya, man azama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Barang siapa yang mengagungkan maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya ia telah menghidupkan Islam. Allahu Akbar, subhanallah. Itulah yang akan kita capai nantinya saudaraku, di saat kita nanti kembali ataupun kita berpisah dari kita merayakan ataupun kita mengambil hikmah dari Maulid Nabi hari ini. Sebelum kita mendengarkan tausiliyah sahih, untuk kita lebih semangat lagi, mungkin ada yang ngantuk, sedikit saya akan membawakan salawat naria dalam satu bait saja. Kita bersama-sama membacanya. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala ilahin Pak Rahman, itunya di mute, ke mute itunya.
Ya, sudah dengar Pak? Untuk selanjutnya al-an an-nakhtub ila kalimatut tarhib bimunasabah Idul Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam min fadilatul Syekh Al-Kamal bin Abnan Ar-Raghib. Summa nanti akan diterjemahkan at-mutarjim al-Ustaz Syekh Bilal Abdul Halim, falyatafaddal alaihi mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidi wa habibi wa qurrat ayuni Rasulillahi Muhammad wa ala ikhwanihi an-nabiyyin ajma'in wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta ya hayyu ya qayyum sahla. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina وزدنا علما ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. كل بدعة ضلالة التي في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم هي ما ابتدع مخالفا لدين الله تعالى، هذه البدعة المنبوذة. أما ما ابتدع وهو موافق لدين الله تعالى فهذا مما يرضي الله عز وجل ويوافق حديث النبي عليه الصلاة والسلام: من أحدث سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها لا ينقص من أجوره شيء. تفضل يا شيخ بلال. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'du. Bapak pada yang terhormat, Bapak Duta Besar Indonesia yang ada di Lebanon, Bapak Haji Harjianto Yasin Tuhari, juga Bapak Komandan, kemudian juga para pelajar dan juga para home staff yang ada di sana dan seluruh hadirin dan juga hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syekh Kamal, beliau setelah membuka perkataannya dengan muqaddimah, dengan hamdalah, dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beliau sampaikan sebuah petikan hadis bahwa sesungguhnya sebaik-baik kalam ataupun ucapan ataupun perkataan adalah kalamullah, dan sebaik-baik daripada petunjuk adalah petunjuknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan segala sesuatu yang diadakan dalam agama dalam bentuk yang baru, maka hal tersebut disebut dengan bid'ah, dan seluruh bid'ah, hal yang baru dalam agama, ini sesat. Kemudian beliau katakan bahwasannya bid'ah yang dimaksudkan di sini bukanlah bid'ah yang muafik ataupun bid'ah yang sesuatu yang baru, akan tapi yang ada dalam lintasan jalur daripada agama. Bid'ah yang dimaksud di sana adalah bid'ah yang mukhalif, menyelisih daripada agama. Apabila menyelisih daripada jalur agama, maka ini disebut dengan bid'ah. Akan tapi yang kita buat pada saat ini, yaitu untuk memperingati daripada Maulid Nabi SAW, ini adalah muafik ataupun dalam jalur agama. Maka yang dalam jalur agama ini justru malah mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ini termasuk tuafik mengambil satu hadis juga yang Rasulullah SAW sabdakan, barang siapa yang ia telah memberikan satu sunnah, satu kebiasaan yang baik, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepadanya pahala. Kemudian orang-orang yang setelahnya ketika ia mengikuti orang tersebut, maka orang tersebut pun akan tetap mendapatkan pahala. Naam sidi. قبل أن أبدأ لا بد من شكر الذي الشكر لسعادة السفير حفظه الله تعالى، ولا بد من شكر من قام بتنظيم هذه الجلسة، وأشكركم على ثقتكم أن جعلتموني معكم في هذا اليوم. وإني أعتبر أن الشعب الأندونيسي هو شعبي، وأعتبر نفسي أنكم أهلي،
سواء كنتم في لبنان أم كنتم في أندونيسيا، فالشعب الأندونيسي هو أهلي. وأخي بلال يعرف أن كل طلابي الأندونيسيين أنا أعتبرهم أولادي، فلا فرق عندي إن كنتم في لبنان أو كنتم في أندونيسيا أو الباكستان أو السودان أو في أي بقعة من بقاع الأرض، أنتم أهلي. فجزاكم الله خير، وجزى الله السفير كل خير الذي يرعاكم يعني هو يهتم بشؤونكم، فهو والدكم هنا حفظه الله وجعل فيه الخير لكم. تفضل يا أستاذ بلال. Kemudian sebelum beliau sampaikan ceramahnya, beliau sampaikan bahwasannya saya harus mengucapkan rasa syukur saya kepada yang pertama adalah Bapak Duta Besar Indonesia yang ada di Lebanon, yaitu Bapak Harjianto Yasin Tohari. Kemudian juga beliau mengucapkan rasa syukur dan berterima kasih kepada orang-orang yang telah menjadikan asbab terselenggaranya acara ini. Dan beliau sangat-sangat bersyukur lagi karena bapak-bapak sekalian masih memberikan kesempatan kepada beliau untuk mengikuti kegiatan dengan orang-orang Indonesia. Dan beliau sampaikan bahwasannya saya ini adalah paling cinta dengan orang-orang Indonesia. Maka penduduk Indonesia dengan saya ini sama, tidak ada perbedaannya. Kalian adalah keluargaku. Beliau sampaikan seperti itu. Dan juga beberapa murid beliau, baik yang sekarang sudah ada di Indonesia, yang tersebar di beberapa negara juga, ada di Pakistan, ada juga di Sudan, yang setiap hari kita sendiri masih mengikuti kajian beliau melalui online. Itu beliau menganggapnya bahwasannya semua ini adalah anak beliau dan tidak ada perbedaannya sama sekali. Maka beliau sampaikan bahwasannya beliau ingin berterima kasih sebanyak-banyaknya kepada para penyelenggara, wabil khusus Bapak Duta Besar, dan beliau sampaikan kepada hadirin sekalian bahwasannya Bapak Duta Besar di sini adalah walid kalian ataupun orang tua kalian yang ada di sini. Maka beliau pun memikirkan bagaimana orang-orang Indonesia yang ada di Lebanon ini sehingga mengadakan acara ini. Maka beliau sangat berterima kasih dan semoga Allah SWT balas dengan kebaikan atas jasa yang telah beliau sampaikan kepada kita semua. الوقت عندي قليل، أذن لي في 30 دقيقة، سأختصر ما أستطيع. ولو كنت أريد أن أتكلم عن مولد سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن خصال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعن صفات حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم لما اتسع 90 يوما لذلك، لكن سأختصر ما أستطيع بإذن الله تعالى. سيدي حبيبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولد، وولادته عليه الصلاة والسلام أضاءت الدنيا كلها. أضاء نور سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام الدنيا. قد يفهم البعض أضاء الدنيا لا نرى هذا النور، أنت لا ترى لأن قلبك عليه عتمة، لكن من آمن به وجد هذا النور. نور حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم إن دخل إلى القلب حركه، ومن عشقه تعلق به. فمحبته صلى الله عليه وسلم ليست كمحبة أحد من المخلوقين، وعشق رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس كعشق أحد من المخلوقين. محبة سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم تكون بمعرفة من هو النبي الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، باتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا النبي العظيم الذي أكرمنا الله سبحانه وتعالى به، أكرمنا رب العالمين بأن جعلنا من أمته، وأمته أول الأمم دخولا إلى الجنة. ونحمد الله أن جعلنا من أمته ومن أتباعه، وهذه أعلى نعمة علينا، نعمة الإسلام والنعمة التي نحن فيها أننا من أمة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. تفضل يا شيخ بلال.
Maka Syekh kita menyampaikan bahwasannya kami diberikan izin kepada pembawa acara, yaitu hanya 30 menit saja. Jadi dalam 30 menit ini beliau katakan saya akan sangat kesulitan untuk menyimpulkan bagaimana sifatnya Nabi SAW, jasadnya Nabi SAW. Tapi beliau akan berusaha untuk menyampaikan dalam waktu yang singkat ini dengan sebaik-baiknya. Beliau juga sampaikan kalaulah tidak diizinkan ataupun kalaulah tidak dibatasi, maka akan bersambung sampai 90 hari lamanya. Kita membicarakan kebaikannya Nabi SAW, sifat-sifatnya dan lain sebagainya. Maka beliau katakan bahwasannya ketika Nabi SAW lahir di atas permukaan bumi ini, maka lahirnya beliau membawa cahaya ke seluruh alam, ke seluruh dunia. Maka sebagian orang katakan bahwasannya, oh mana ini cahayanya Nabi SAW, kami tidak melihatnya ini, mana ini cahayanya. Maka beliau sampaikan cahaya Nabi SAW yang orang-orang tersebut tidak dapat melihatnya karena hatinya telah kotor. Sebab hatinya kotor, maka ia tidak dapat melihat nur ataupun cahayanya Nabi SAW. Dan cahayanya Nabi SAW apabila telah masuk ke dalam hati seseorang, hatinya bersih dan nur tersebut masuk ke dalam hati seseorang, maka orang tersebut akan mencintai Rasulullah SAW. Bahkan akan sangat rindu untuk bertemu dengan Rasulullah SAW. Dan kerinduan, kecintaan kita kepada Rasulullah SAW tidak bisa disamakan dengan kerinduan seseorang kepada orang yang dicintainya. Ini rindu yang sangat dalam. Maka untuk menyalurkan kerinduan tersebut, kita harus mengetahui siapakah ini Nabi, siapakah orang mulia ini. Dengan cara apa? Dengan cara kita mengikuti apa yang telah beliau bawa dalam syariat, dalam sunnah-sunnah, dalam kehidupan beliau. Kita praktekkan juga dalam kehidupan kita. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah pilih kita sebagai umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini umat yang sangat mulia karena nabinya juga nabi yang sangat mulia di antara nabi yang lain. Maka walaupun umat ini adalah umat terakhir, setelah umat ini, setelah kita tidak akan ada lagi umat yang lain, akan tetapi umat ini akan dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pertama kali sebelum umat-umat yang lain masuk. Jadi umat-umat yang lain mereka akan ngantri di depan surga. Kalau umat ini masih ada yang belum masuk ke dalam surga, maka mereka akan mengantri. Kalau mereka ataupun umat ini sudah masuk ke dalam surga semuanya, maka barulah umat-umat tersebut akan masuk ke dalam surga. Maka ini adalah syukur ataupun nikmat yang harus patut kita syukuri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فرحنا بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم ليس شيئا مبتدعا. أهل المدينة لما استقبلوا النبي عليه الصلاة والسلام كانوا كلهم فرحين بمقدم النبي عليه الصلاة والسلام. كلهم خرجوا وهم ينادون طلع البدر علينا من ثنيات الوداع لشدة فرحهم بمقدم سيد الخلق إليهم. وفي البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع الجارية وهي تضرب على الدف وتقول يا حبذا محمد من جاري. تمدح النبي وفرحة بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. فالكل كانوا فرحين بمقدم النبي عليه الصلاة والسلام وبذكر النبي عليه الصلاة والسلام. فهذا كان الفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم والفرح بالمولد وبذكر المولد. هذا شيء ليس حادث، هذا كان في زمن صحابة رسول الله لمن يفهم هذا على حقيقة معناه. هم فرحوا برسول الله. هو النبي عليه الصلاة والسلام لما سئل عن صيام الاثنين قال هو يوم ولدت فيه، فكان يشكر رب العالمين ويحمده بالطاعة
يشكر الله ويحمده بالطاعة. فإذا اجتمعنا وذكرنا النبي عليه الصلاة والسلام في يوم مولده فنحن في طاعة، لأن ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فيه أجر، وتتنزل بذكره الرحمات. فنحن على خطى النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. لكن سأتكلم أنا في مولد النبي عليه الصلاة والسلام ربما بخلاف ما يتكلم به غيري، ربما بخلاف ما يتكلم به غيري من المشايخ. في مجالس الموالد يذكرون خصال النبي عليه الصلاة والسلام ويذكرون مدائح للنبي عليه الصلاة والسلام، لكن كل هذا لو قرأناه في كتاب هو موجود، لو قرأنا كتاب الشفاء هو موجود، لو قرأنا كتاب الشمائل هو موجود. ما الذي أريد أن أتكلم به؟ أتكلم بعشق رسول الله. أنت لما تسمع أن الصحابة نقلوا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن في رأسه وفي لحيته أكثر من 20 شعرة بيضاء، كيف نقل هذا؟ وشعر النبي كان كثا ولحيته كانت كثة. وهل يستطيع أن يعد هذه الشعرات إلا من عنده العشق لرسول الله، وكان ينظر إلى النبي عليه الصلاة والسلام ويتأمله من هنا ويتأمله من هنا وينظر إلى هذا الجمال المحمدي الذي هو أجمل من القمر، ثم ينظر من هنا ومن هنا ولا يستطيع أن يرفع ناظره عن رسول الله حتى أحصى هذه 20. قرأتم أن فيه 20، لكن ما قرأتم كيف كيف تم إحصاء هذه 20 شعرة. تم إحصاؤها بشدة العشق لرسول الله صلى الله عليه وسلم، بشدة المحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلا لا تحصى. أنا إن نظرت إليك لا أعرف إن كان فيك الشيب 10 20 30 40، لا أميز. لكن لو كنت حقا أعشقك لما تركت فيك أنملة ولا سنتيمترا واحدا إلا ونظرت إليه وفصلته تفصيلا تاما. هذا عشق رسول الله، وسنتكلم عن هذا. تفضل يا شيخ بلال. Kemudian beliau sampaikan bahwasannya kebahagiaan kita dengan zikra ataupun dengan memperingati Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sekarang ini bukanlah perkara yang bid'ah, bukanlah perkara yang baru. Nah, karena kalau kita tengok orang-orang di Madinah ketika itu, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah datang, maka mereka begitu bahagia. Nah, saking bahagianya mereka sampai menandungkan nasyid, ya, yang berupa Tala al-Badru alaina min saniyatil wada'. Semua penduduk Madinah mereka bergembira dengan datangnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka perkara ini adalah bukan perkara yang bid'ah. Perkara ini telah ada sejak dahulu zaman sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Begitu juga dalam Sahih Bukhari, di situ sampaikan sebuah hadis bahwasannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini mendengarkan seorang budak perempuan yang ketika itu ia pun merasakan kebahagiaan yang luar biasa dengan mendendangkan nasyidnya. Oh subhanallah, di Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekarang telah menjadi tetanggaku. Saking senangnya, ya, diulang-ulang kalimat tersebut. Maka seluruh daripada mereka ini bergembira dengan datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang memahaminya dengan hakikat maknanya, ia akan ikut bergembira dengan datangnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan ikut memperingati daripada Maulid Nabi SAW. Hal ini disampaikan dalam hadis Nabi SAW ketika Nabi SAW ditanyakan mengapa beliau puasa pada hari Senin, maka Nabi SAW menjawab, "Daka yaumun wulidtu fi." Ini adalah hari di mana aku dilahirkan di atas permukaan bumi ini. Maka Nabi SAW memperingati
maulid itu sendiri, akan tapi memperingatinya dengan ketaatan, yaitu dengan puasa, dengan taat. Sehingga adanya kita sekarang ini di tempat ini sama-sama peringati maulid Nabi SAW juga dengan ketaatan, ini akan mendatangkan daripada mahabbah, mendatangkan daripada kecintaan, mendatangkan daripada ridha Allah SWT, mendatangkan daripada pahala dari Allah SWT. Dan hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah SWT, beliau sampaikan, aku akan membicarakan ceramahku saat ini, beliau sampaikan, bikhilaf dengan tidak sama dengan orang-orang yang telah mengatakan dalam ceramah-ceramah mereka. Kebanyakan di majelis-majelis maulid beliau sampaikan bahwasanya di majelis maulid itu kebanyakan dia akan membaca sebuah kitab, yaitu menerangkan tentang bagaimana jasadnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, ataupun madaih, yaitu pujian-pujian ke atas baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, sebagaimana ada dalam kitab Asy-Syifa, kemudian dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah. Ini juga semuanya ada di majelis-majelis maulid, biasanya dibacakan seperti itu. Akan tapi beliau katanya akan membicarakan kepada Bapak hadirin dan hadirat sekalian dengan rasa kerinduan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka orang yang rindu ini, sebagaimana para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka ini menukilkan sebuah hadis bahwasannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu rambut ubannya, ya, baik yang ada di janggutnya ataupun di kepalanya, itu berjumlah hanya 20 saja. Maka beliau sampaikan, loh, bagaimana sahabat ini sampai tahu jumlah tersebut adalah jumlah yang 20 saja, tidak lebih. Berarti sahabat ini memandang dengan pandangan yang sangat rindu, sangat cinta kepada Nabi SAW. Tidak bisa orang melihat dengan secara sekilas kemudian ia tahu, oh ini jumlahnya 20, kira-kira 20. Nah, ini tidak bisa. Mesti sahabat tersebut dia akan memandang Nabi SAW dengan terpana, ya, bahkan sampai detail sekali 20 uban Nabi SAW dihitung oleh sahabat. Ini artinya apa? Arti daripada cinta yang begitu sangat para sahabat kepada Nabi SAW. Begitupun kita, apabila kita mencintai seseorang, kalau cintanya biasa saja, ya mungkin sekilas saja. Kan, tapi kalau kita mencintai orang tersebut, maka sedetail-detailnya orang tersebut kita akan kuasai. Bagaimana rambut dia. تفضل استمر يا شيخ إن شاء الله سيترجم أستاذ بلال إن شاء الله لما في توصيل على إنترنت. طيب إن شاء الله. طيب كنت تكلمت عن كيفية إحصاء الشعارات للنبي عليه الصلاة والسلام، وهذا يحتاج أي صفة وصلتنا عن النبي عليه الصلاة والسلام تدل على عشق لرسول الله. أي صفة وصلتنا تدل على عشق لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فنحن إن أحطنا بهذه الصفات وكأننا نرى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحد الصحابة يراه النبي عليه الصلاة والسلام شاحب الوجه، وهذا رواه أحمد في مسنده، يراه شاحب الوجه، يقول له ما بك؟ يسأله النبي ما هذا الشحوب الذي في وجهك؟ لونه أصفر. فيقول هذا الصحابي إني إذا تركتك اشتقت إليك فأخشى أن لا أراك بعد ذلك. هو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كل النهار، يذهب ليبيت فلا يأتيه النوم، يخشى أن لا يرى النبي عليه الصلاة والسلام بعد ذلك فأصابه الشحوب وأصابه الضعف والوهن. فإذا جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حزن. عجب، أنت قلت إن فارقت النبي تخشى ألا تراه، فإذا جلست مع النبي صلى الله عليه وسلم حزنت. فسئل ما يحزنك؟ قال أخشى أن لا أرى رسول الله في الجنة، لأن النبي هو في المقام الأعلى، فهو يخشى أن لا يرى النبي وهو في الجنة فيحزن. وهذا دليل ماذا؟ دليل أن الصحابة
سلموا أنفسهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان لا يقول الكلمة النبي إلا وتقع في القلوب، وكانوا لا يرون من يتبع إلا النبي عليه الصلاة والسلام، وكان عشقهم لرسول الله عليه الصلاة والسلام كما جاء في الحديث الصحيح: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. يعني لا يكون كامل الإيمان إلا إذا اتصف بذلك. تريد أن تكون على كمال الإيمان، النبي أحب إليك من أبيك، النبي عليه الصلاة والسلام أحب إليك من ولدك الذي من صلبك، النبي عليه الصلاة والسلام أحب إليك من كل الناس. عندها تدرك كمال الإيمان. وهذا يطابق حديث النبي عليه الصلاة والسلام: 3 من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. هذه الأولى. فإذا لم تأتي بالأولى كيف تأتي بالباقي؟ 3 لابد من الأولى، وهي المحبة والعشق لرسول الله واتباع رسول الله والاقتداء برسول الله في كل أحواله صلى الله عليه وسلم. Kemudian hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalaulah kita telah mengetahui bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in mereka menakolkan ataupun memindahkan, meriwayatkan kepada kita dengan begitu detailnya bagaimana akhlaknya, bahkan jasadnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka ini akan menambahkan daripada kecintaan kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka seorang sahabat ada yang datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat tersebut dalam keadaan gundah gulana. Maka Nabi SAW melihatnya. Nabi SAW bertanya kepadanya, "Wahai sahabatku, ada apa dengan engkau?" Maka beliau katakan bahwasannya, "Ya Rasulullah, kalau saya ini tinggalkan jenengan, saya tinggalkan antum, saya tinggalkan engkau, itu saya rasa hati itu gak enak sekali. Rasanya gundah gulana. Maka saya pengen terus berkumpul dengan engkau." Beliau sampaikan tadi, padahal sahabat ini berpisahnya hanya untuk beberapa saat saja. Bukan berpisah, 3 hari setelahnya akan jumpa atau 4 hari setelahnya akan jumpa. Tidak. Hanya sebentar saja. Duduk dalam majelisnya Nabi SAW, kemudian beliau mungkin bermalam di rumahnya. Tapi bermalamnya di rumahnya ini beliau sudah tidak tenang. Hatinya itu gundah gulana. Sampai beliau melihat wajah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika beliau duduk di majelisnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau merasa senang. Akan tapi ada orang yang perhatikan juga bahwasanya beliau dalam keadaan sedih. Nah, ditanyakan lagi, "Loh, kamu ini bagaimana toh? Kamu kalau tinggal ataupun pisah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, engkau merasa gundah, merasa tidak tenang. Sekarang engkau di majelisnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, engkau pun masih merasa sedih. Bagaimana engkau ini?" Maka dia katakan, "Oh, saya ini takut kalau nanti aku tidak bisa bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di surganya Allah Subhanahu Wa Taala." Maka hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, begitu cintanya ini sahabat sampai-sampai tidak mau terpisah. Karena di surga ini ada makomnya, ada derajat-derajatnya, tingkatannya. Dan tingkatan Nabi SAW adalah tingkatan yang paling tinggi. Sehingga sahabat tersebut takut kalau nanti di surganya Allah Subhanahu Wa Taala beliau tidak bisa bersama dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan beliau sampaikan hal ini juga termaktub dalam sebuah hadis bahwasannya tidak sempurna, seseorang ini tidak akan sempurna imannya sebelum ia mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melebihi cintanya kepada ayahnya, melebihi cintanya kepada anaknya, dan melebihi cintanya kepada dirinya sendiri, dan seluruh alam. Dan seluruh manusia. Artinya cintanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini harus
ada dalam cinta yang paling tertinggi. Kemudian beliau juga sebutkan sebuah hadis bahwasannya kamalul iman, syarat daripada sempurnanya iman, itu disebutkan dalam hadis ada 3. Yang pertama yang disebutkan supaya orang ini mendapatkan yaitu manisnya iman, sempurna iman adalah ia harus mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi segalanya. Nah, ini kalau cintanya sama Allah dan cintanya sama Rasulullah SAW ini berkurang, ya bagaimana dia akan mendatangi yang kedua atau bahkan dia akan mendatangi yang ketiga? Orang yang pertama saja dia belum sempurna. Maka hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, cinta yang pertama kali harus kita tanamkan adalah cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. طيب. نقول وننقل دائما أن الذي يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة يصلي الله تعالى عليه بها 10. هل النبي محمد صلى الله عليه وسلم بحاجة إلى صلاتنا عليه؟ لا. هو خير خلق الله وأفضل خلق الله وأحب الخلق إلى الله هو النبي محمد عليه الصلاة والسلام. إنما صلاتنا عليه صلى الله عليه وسلم رحمة لنا نحن، رحمة لنا نحن. فإذا صلينا عليه الله تعالى يرضى عنا، إذا دعونا له الله تعالى يرضى عنا، إذا أحببناه الله يحبنا، إن تعلقنا به الله يجزينا كل خير. فكلما كنا إلى رسول الله أقرب كنا إلى الله أقرب، لأن النبي عليه الصلاة والسلام الله سبحانه وتعالى زكاه في أشياء كثيرة في القرآن الكريم. قال تعالى ما ضل صاحبكم وما غوى، تزكية في العقل. قال تعالى ما زاغ البصر وما طغى، تزكية في البصر. قال تعالى ما كذب الفؤاد ما رأى، تزكية في فؤاده صلى الله عليه وسلم. قال تعالى ألم نشرح لك صدرك، تزكية بصدر رسول الله. قال تعالى ورفعنا لك ذكرك، تزكية بذكره صلى الله عليه وسلم. ذكره مرفوع لا يحتاج إلينا النبي، الله تعالى زكاه. لكن نحن إن صلينا عليه نحن الذين نستفيد. هذا ببركة رسول الله تعالى، ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن نستفيد. الله تعالى زكاه في طهره، الله تعالى زكاه في علمه، الله تعالى زكاه في خلقه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم. فصلوا عليه وسلموا تسليما. النبي عليه الصلاة والسلام حي في قبره يبلغه سلامنا ويبلغه صلاتنا، فمن صلى عليه صلى الله عليه بها 10، ومن سلم عليه بلغه سلامنا وهو يرد السلام عليه الصلاة والسلام لأنه حي في قبره. ففرحنا برسول الله صلى الله عليه وسلم يحثنا على شيء، وخاصة في المولد. تعلموا صفات النبي عليه الصلاة والسلام، أخلاق النبي عليه الصلاة والسلام، خلق النبي عليه الصلاة والسلام، لكن تعلموه دراية وليس رواية، دراية وليس رواية. اعرفوا أسرار كلام الذي نقل في صفات رسول الله، ستجدون في ذلك حلاوة في قلوبكم لو أدركتها الملوك لنازعوكم عليها. تفضل يا شيخ بلال. Kemudian Bapak hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sabdakan dalam sebuah mafhum hadis, barang siapa yang bersolawat kepadaku, yaitu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersolawat kepadanya sebanyak 10 kali. Maka
Sholawat di sini yang dimaksud adalah doa ataupun rahmat untuk kita. Sekarang ada sebuah pertanyaan, apakah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu butuh daripada sholawat kita? Beliau katakan, oh Nabi SAW ini tidak butuh dengan sholawat kita. Nah, beliau ini adalah makhluk yang paling afdol secara mutlak, paling utama di atas permukaan bumi ini. Kedudukannya juga kedudukan yang tinggi. Tidak ada yang dapat menandingi seluruh makhluk kalau dikumpulkan. Ini tidak bisa menandingi kedudukannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kenapa kita harus bersolawat? Beliau katakan, solawat ini akan kembali kepada diri kita sendiri. Kalau kita bersolawat kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan rahmat kepada kita. Solawat kita sekali kepada Rasulullah SAW, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kita rahmat sebanyak 10 kali. Maka hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, seseorang setiap kali ia dekat dengan Rasulullah SAW, selalu bersolawat, ya, selalu memujinya, maka ia juga akan dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kenapa seperti itu? Karena Allah Subhanahu Wa Taala ini telah sebutkan sifat-sifatnya, bahkan dalam Al-Quran ini disebutkan sifat-sifat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dari akalnya Allah Subhanahu Wa Taala firmankan, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, bahwasannya Nabi SAW ini tidak keliru dan juga tidak tersesat. Nah, kemudian dalam pandangannya, ma zaghal basar wa ma tagha, penglihatannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini juga penglihatan yang dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tidak menyimpan, tidak melihat sesuatu yang buruk. Nah, fuadnya itu hatinya Nabi SAW, maka dabal fuadu mara'a, difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, fuadnya tidak mendustakan apa yang dilihatkan. Begitu juga dadanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, alam nashrah laka sadrak, bukankah kami telah melapangkan dadamu. Kemudian zikir ataupun kedudukannya, Allah SWT firmankan, wa rafa'na laka dzikrak, dan kami tinggikan sebutan, yaitu sebutanmu, namamu, bagimu, yaitu bagi Nabi Muhammad SAW. Begitu juga Allah SWT telah bersihkan beliau dengan firman-Nya, wa wada'na anka wizrak, dan kami pun telah menurunkan beban darimu, ya, dibersihkan oleh Allah SWT. Begitu juga ilmunya Nabi SAW, allamahu syadidul quwa, yang diajarkan oleh Jibril alaihissalam kepada Nabi SAW adalah ilmu yang sangat kuat. Begitu juga akhlaknya Nabi SAW, ini disebutkan dalam Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim, bahwasanya sesungguhnya engkau ini benar-benar berbudi pekerti yang sangat luhur, dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Bapak hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini beliau hidup dalam kuburnya. Jadi sesiapa saja yang ia bersolawat atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan tersampaikan salawat tersebut kepada beliau. Dan orang yang mengucapkan salawat itu akan kembali kepada dirinya, yaitu sebanyak 10 rahmat. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu orang-orang yang datang ke sana, ya, memberikan salam kepada Nabi SAW, atau ada orang yang berangkat ke sana, kita nitipkan salam kepada orang yang berangkat ke sana. Berziarah ke makam Nabi SAW, ia mengucapkan salam kepada Nabi SAW, atau menitipkan salam, wahai Rasulullah, ini salam dari Sufulan. Maka Rasul SAW pun akan menjawab salam tersebut. Dan Allah Subhanahu Wa Taala, beliau sampaikan, sekarang kita yang harus kita pelajari bukan hanya sifatnya Nabi SAW, akhlaknya Nabi SAW, bentuk jasadnya, tubuhnya Nabi SAW secara diroyah, secara riwayah saja. Kalau secara riwayahnya hanya baca kitab saja, oh ini sifatnya Nabi seperti ini, kemudian jasadnya seperti ini, ataupun akhlaknya ini seperti ini. Tapi beliau minta kepada kita semua agar belajar kita ini belajar secara diroyah. Diroyah ini dalam arti praktek. Apa yang telah kita ketahui, oh akhlaknya Nabi SAW, umpamanya beliau tidak pernah berbohong, kita pun tidak berbohong. Dan juga akhlak-akhlak yang lain yang telah kita ketahui, maka kita praktekkan. Bukan hanya sekedar ilmu yang kita dapatkan, akan tapi kita amalkan ataupun kita praktekkan. Barakallahu fikum. Al-waqt intaha. أشكر سعادة السفير وأشكركم جميعا على
استقبالي في هذا المجلس. بارك الله فيكم، وأتمنى أن يكون لنا لقاءات أخرى معكم. جزاكم الله كل خير، وأسأل الله العظيم أن يحسن ختامنا وأن يجعلنا من الذين يتبعون النبي عليه الصلاة والسلام في كل حركاته وسكناته وكل ما جاء به عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نكون كعبد الله بن عمر الذي كان يقتفي أثر النبي عليه الصلاة والسلام في كل شيء، فمرة يفعل ذلك ويقول فعله رسول الله، ويفعل ذلك بعكسه ويقول رأيت النبي فعله ويفعل هذا، فكان يقتفي أثار النبي عليه الصلاة والسلام. نسأل الله أن نكون كذلك، وأن يجعل حب النبي عليه الصلاة والسلام في قلوبنا، وأن يجعلنا من المخلصين المخلصين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن يكرمنا الله سبحانه وتعالى برؤيته صلى الله عليه وسلم، وأن يكرمنا بشفاعته، وأن يكرمنا بالبشارة من فمه الشريف صلى الله عليه وسلم، وأن يكرمنا بشربة من يديه الشريفتين الطاهرتين لا نظمأ بعدها أبدا، وأن يحشرنا معه صلى الله عليه وسلم، وما ذلك على الله بعزيز. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وآمن روعاتنا وتوفنا على رضاك. اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا، واجزهم عنا خير الجزاء، وبارك لهم في أعمارهم الأحياء منهم، واجمعنا بهم في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجز من كان سببا في هذه الجلسة بكل خير يا رب العالمين، وبارك له في عمره، وبارك له في أهله، وبارك له في رزقه، وبارك له في كل أموره وأحواله. أكرمكم الله. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت، نستغفرك ربنا ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم تقبل منا واقبلنا بجاه حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وبسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kemudian beliau sampaikan bahwasannya beliau sekali lagi berterima kasih kepada Bapak Duta Besar Indonesia yang ada di Lebanon, yaitu Bapak Harjianto Yasin Tohari. Beliau juga berterima kasih kepada orang-orang yang telah berjuang atas terselenggaranya acara ini dengan lancar, dan beliau setelah itu tutup dengan doa, dan setelah doa beliau beliau katakan bahwasannya kita yang telah kita dengarkan ini beliau mengharapkan kepada kita semua agar terus mencari bagaimana sifatnya Nabi SAW, jadi tidak merasa puas diri dengan apa yang telah beliau muhadharahkan atau ceramahkan dalam majelis ini, tapi tetap mencari bagaimana sifat-sifat Nabi, akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan sifat-sifatnya, sehingga ia dapat menelaah sejarah Nabi dan sifat-sifatnya, kemudian dan mengamalkan, ya, bukan hanya mempelajari akan tapi mengamalkan. Demikian Bapak hadirin dan hadirat yang Allah Subhanahu wa taala, ceramah dari beliau Syekh Kamal Adnan Rohid, dan kami apabila ada kesalahan ataupun kekurangan dalam terjemah sangat meminta maaf, dan insyaallah kami kembalikan acara ini kepada MC. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jadilah ya Syekh. Terima kasih. Barakallahu fiik. نشكر شكرا جزيلا إلى فضيلة الشيخ الكمال بن عدنان الراغب. شكرا جزيلا بلال أستاذ بلال. شكرا جزيلا. جزاك الله. الله يكرمكم. الله يجمعنا في الدنيا دائما على طاعته، ويجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين، على الله عزيز. آمين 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 آمين. شكرا. حفظكم الله تعالى. آمين آمين. نشكر. Kami sebagai pembawa acara, terima kasih atas kehadiran seluruh masyarakat Indonesia, kepada Fadilatul Syekh, kepada Bapak Duta Besar, kepada seluruh home staff, dan masyarakat Indonesia yang berada di Lebanon. Semoga insya Allah
Dengan pertemuan ini Allah turunkan berkah, kita tidak akan berpisah. Semata-mata Allah curahkan kepada kita kesehatan. Allah jauhkan kita daripada bala, penyakit dan segalanya. Demikian, dan kami mohon maaf dan mohon pamit jikalau ada kesalahan dan kekhilafan dalam pembawaan acara pada hari ini, dan insya Allah kami mohon maaf yang sebesar-besarnya dan akan bertemu pada pertemuan selanjutnya. Terima kasih, dan kami tutup dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Nabi